junjungan dan kita nadape ananyo kami kamagambang jua kurito curito naladenan tadi kan di sana buang anyo lagi semua ananyo banan naladi muko bawa asamu marinan naladi cari di mano iye hilang lagi mano nanyo hilang natan tuwe imbonyo idio alaman tantubana ala di mano oh inyo jadikan dunia
nyonyinya kaji itu alemunan tinggi sekali. Salilah orang onde akan mencari Yang tadi langit ada yang tadi bumi. yang tadi dalam, yang tadi Yang tadi kiri. jangan dikuli-kuli Luar di dalam balon tak kasih. Dalilnya itu sudah menerangkan Innahu ladana kata Al-Quran min amri rabbi kullu tamam. Pandainya nyawa balon ditentukan. Anta di luar ada anta di dalam. Oleh anta di kiri, anta di Anta kanan, di belakang, anta di hadapan, anta di dalam. Alimu Tuhan, alimu kita, nuri pantai. ay kalau mengaji ladana lebar karunya. Kaji dahulu 50 akidah. Oleh joki damunde bakamu khalifah, dipandang taang musaihan dan tabasa. Janganlah dikatu dia di bawah. Lade begitu jujur, lade tapi di tengah satu lagi. Dengarkan jua. Sawatu lagi, olah dengarkan jua. Lade nyawa dikaji. Lade apalah gunung, Jangan baca ele, jangan dikatu. ala nyawa baca rele janganlah dikata. Karena Tuhan
di baju. Sekian dahulu. Oh dari kami nan labaku. Kurang maawi yun ang ladi pinto. Oleh mahalo na layo kami, oy sari na labaso. Kini baan ang karancha. O baana niyo de kasero. Kini nangyayaan ang taraga. Nalito lang na sudaro. O nalayan kamarian talasem jang la kayo maribedo. Kini nagdalala ilang atadeyo kami ng labanuwa. Denan nalayo ilang kanaladi, oy malam nang ko. Kini apo ng netatanan. Nandito lang na sudaro. Denan niyo di buraju agak sa pakanan la jodoh. Ay nanyon la gula orang buto di ulang nan niyo sa kalinan ko. O nan dicari o de nadanyo supayo na manyalero. Akini di bari adimun ko basamo. Iramanyo ini akan sudahnya to. Sari baso kini nandidang di mo ko pito. Iyo di bari asa patah jodoh sebagai bayangan indah aku. Lagu ini kalau dikira lagu riau iko namanya. Iyo di bari asa patah jodoh iramanyo ini memang lalamo. Alam mo ba na indah bajumpo? Iyon ang irama di sa buyo. Sa buyo barang sa doado di bari kasikid apan jago mato. Supayo jago, supayo na niya lang si Inche Mato. Ako abuno deyan kau deyan musikin abang tua buwa ulo.